Cuotv I^yipv, 91 wuov pin, da'10 zaang, da'betv nyungc zeqc naanc, jopv-nyeic faanv. Da'10 zaang da'1 yiemc fai naaiv. Ziouv aengx gorngv mbuox Mose, Meih aengx mingh lorz Faalo. Yie bun ninh caux ninh nyei jien hnyouv ngaengc weic bun yie yiem ninh mbuo mbu'ndongx zoux naaiv deix mbuoqc horngh nyei jangx-hoc. Weic bun meih mbuo gorngv mbuox meih mbuo nyei dorn-jueiv fun-faqv muangx yie hnangv haaix nor zoux bun I^yipv Mienh liemh yie yiem I^yipv Mienh mbu'ndongx zoux mbuoqc horngh nyei jangx-hoc. Meih mbuo ziouc hiuv duqv yie se Ziouv. Da'3 yiemc. Mose caux Aalon ziouc mingh gorngv mbuox Faalo, Ziouv, Hipv^lu Mienh nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv nor gorngv, Meih oix ngaengc jienv maiv kangv yiem yie nyei nza'hmien nyiemc ganh zoux fai ndongc haaix lauh? Bungx yie nyei baeqc fingx weic bun ninh mbuo mingh zaangc yie maah! Da'4 yiemc. Meih maiv kangv bungx yie nyei baeqc fingx mingh nor, njang hnoi yie bun jopv-nyeic bieqc meih nyei guoqv. Da'5 yiemc. Jopv-nyeic oix njiec daaih yiem buangv ndau-beih zungv mangc maiv buatc ndau, dongh borqc mborqv nzengc wuov deix ga'naaiv. Jopv-nyeic oix nyanc taux nzengc, liemh zengc njiec nyei ndiangx jopv-nyeic yaac oix nyanc njang nzengc. Da'6 yiemc. Jopv-nyeic oix bieqc buangv meih nyei dinc caux meih nyei jien caux meih nyei baeqc fingx nyei biauv, meih mbuo nyei ong-taaix, meih mbuo nyei die daaih yiem jienv naaiv lungh ndiev lauh taux, lungh ndiev taux ih zanc maiv buatc. Mbienv nzuonx meih mbuo oc. Mbienv nzuonx bung. 92 pin, Cuotv I^yipv. Jiex dongh naaiv kouv gorngv liuz, Mose mbuo mingh mi'aqv. Da'7 yiemc. Faalo Hungh nyei jien gorngv mbuox Faalo, Naaiv dauh mienh oix hoic mbuo taux haaix zanc? Bun naaiv deix mienh mingh zaangc Ziouv, ninh mbuo nyei Tin-Hungh aqv maah! Meih zieqv maiv duqv fai? Mbuo nyei deic-bung zungv waaic nzengc aqv. Da'8 yiemc. Mienh aengx mingh lorz Mose caux Aalon nzuonx taux Faalo Hungh wuov. Faalo gorngv, Meih mbuo mingh zaangc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, duqv nyei. Mv baac haaix dauh caux haaix dauh mingh? Mose dau, Yie mbuo gox lunx hlo faix, yie mbuo nyei dorn sieqv ngongh guanh, yungh guanh caux ba'gi yungh guanh yietc zungv oix zuqc mingh nzengc, weic zuqc taux wuov yie mbuo oix zuqc zoux norm yinh houc Ziouv. Faalo gorngv, Se gorngv yie bun meih mbuo caux meih mbuo nyei m'sieqv dorn caux fu'jueiv mingh nzengc, tov Ziouv caux meih mbuo yiem. Mv baac yie hiuv duqv meih mbuo naav guv guaix nyei za'eix. Yie maiv bun mingh. Yie kungx bun m'jangc dorn mingh zaangc Ziouv hnangv, weic zuqc meih mbuo tov nyei se bun m'jangc dorn mingh. Gorngv liuz naaiv deix waac, Mose caux Aalon yiem Faalo nyei nza'hmien zuqc zunc cuotv mi'aqv. Ziouv gorngv mbuox Mose, Sung meih nyei buoz jiex I^yipv Deic-Bung gu'nguaaic bun jopv-nyeic faanv buangv deic-bung nyanc nzengc, borqc mborqv zengc njiec wuov deix ga'naaiv. Mose ziouc sung biaav-mbiaac jiex I^yipv Deic-Bung gu'nguaaic. Ziouv bun dong bung maengx nyei nziaaux buonc yietc muonz yietc hnoi da'nyeic ndorm. Ziouv ziouc buonc jienv jopv-nyeic njunh njunh nyei bieqc deic-bung aqv. Jopv-nyeic faatv faatv nyei njiec I^yipv Deic-Bung. Haaix norm dorngx yaac jopv-nyeic buangv nzengc. Zinh ndaangc maiv gaengh maaih jiex jopv-nyeic ndongc naaiv camv nqa'haav hingv yietc liuz yaac maiv maaih. Jopv-nyeic ndui ndipc ndau-beih hmuangx nzengc, borqc mborqv. Liuz, borqc mborqv liuz zengc njiec nyei nyungc-nyungc ga'naaiv jopv-nyeic nyanc nzengc yiem ndeic nyei gaeng-zuangx ga'naaiv caux yiem ndiangx nyei biouv nyanc nzengc. I^yipv Deic-Bung naaiv maiv maaih yietc kuaaiv ndiangx-normh maeng fai yietc diuh miev-maeng aqv. Faalo siepv-siepv nyei heuc Mose caux Aalon daaih. Ninh gorngv, Yie baamz zuiz dorngc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, yaac dorngc meih mbuo. Ih zanc tov aengx guangc nzunc yie mbuo nyei zuiz, yie nyei zuiz, weic yie daux gaux, tov Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, tengx yie simv ndutv naaiv deix hoic maengc nyei domh sic. 18 yiemc. Mose ziouc yiem Faalo wuov cuotv. Ninh cuotv daux gaux, ninh mingh daux gaux. Yiem 18 oc. Mose ziouc yiem Faalo wuov cuotv. Ninh mingh daux gaux tov Ziouv tengx. 19 yiemc. Ziouv ziouc tiuv dongh tiuv dong bung njaaux benx fai bung nyei domh njaaux buonc daaih hlorv jopv-nyeic mingh guangc wuov koiv-siqv. I^yipv Deic-Bung maiv zengc yietc norm jopv-nyeic aqv. 20. Mv baac Ziouv bun Faalo nyei hnyouv ngaengc, maiv kangv bungx I^saa^laa^en Mienh mingh. Nzaangc jieqv. Da'juov nyungc zeqc naanc, deic-bung hmuangx. 21. Ziouv aengx mbuox Mose, Sung jiex meih nyei buoz ziangv lungh weic bun ziangh norm I^yipv Deic-Bung mapv maengh mapv hmuangx nyei hnangv hluo duqv haiz nyei nor. 22. Mose ziouc sung buoz ziangv jienv lungh, gormx I^yipv Deic-Bung ziouc hmuangx 3 hnoi. 23. 3 hnoi gu'nyuoz ninh mbuo laanh mangc maiv buatc, laanh yaac maiv haih cuotv biauv mingh haaix ndau. Mv baac I^saa^laa^en Mienh yiem nyei dorngx njang nyei. 24. Faalo bun mienh mingh heuc Mose daaih, ziouc gorngv, Meih mbuo gunv mingh zaangc Ziouv aqv. Liemh meih mbuo nyei m'sieqv dorn caux fu'jueiv mingh yaac duqv. Mv baac meih mbuo nyei ngongh guanh yungh caux ba'gi yungh guanh oix zuqc yiem jienv naaiv. 25. Mose gorngv, Meih zungv oix zuqc bun yie mbuo maaih buov ziec nyei caux fongc horc ziec nyei saeng-kuv bun yie mbuo ziec bun Ziouv yie mbuo nyei Tin-Hungh. 26. Yie mbuo nyei saeng-kuv yietc zungv yaac oix zuqc dorh mingh nzengc. Liemh yietc norm deic yaac maiv liouh. Yie mbuo caux yie mbuo oix zuqc yiem saeng-kuv guanh ginv cuotv deix zaangc Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh. Mv baac taux wuov zanc cingx daaih hiuv duqv longc haaix nyungc ziec ninh. 27. Mv baac Ziouv bun Faalo nyei hnyouv ngaengc, maiv kangv bungx ninh mbuo cuotv. 28. Faalo gorngv mbuox Mose, Biaux nqoi yie maah! Faix fim aqv. Yangh naaiv jiex maiv dungx bun yie buatc meih. Haaix hnoi meih aengx buatc yie nyei hmien, meih ziouc zuqc daic aqv. Daic aqv. 29 yiemc. Mose gorngv, Meih gorngv duqv horpc nyei. Yie zungv maiv aengx daaih buatc meih nyei hmien aqv. Tov tengx yie chia sẻ bun deix hnyouv qaqv yoh. Laanh mbuox laanh mbuo, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.